Hi hlayini eka buku ya mudyondzisi Eklezista. Mudyondzisi Eklezista i Solomoni. Solomoni loyi a vitaniwa hosi ya vutlhari. Wun'wanyana wa tihosi leti a ti fumile swinene emisaveni. Solomoni a humelerile, nhundzu a ri na yona, mali a ri na yona. Ku ri minkarhi ya namuntlha a fanaka a famba na hi tijeta se a hundzini na le timovheni hi mhaka ya ku wanuna loyi a humelerile swinene. A humelerile hi ndlela ya xiyimo xa le henhla mo ni ku eka n'wina Solomoni a fumile. Emutini wa yena a ku ri na vanhu lava tirhanaka na swa catering lava pfukaka va ya ntirhweni va ya tirha ku sweka emutini wa Solomoni va hola loko n'hweti yi hela mi nga kota ku imagine tafula ra kona ku a ri va ri ri na swakudya swa njhani everyday masiku hinkwawo se la u tsala mhaka yin'wana ya matimba la eka chapter number 11 a kombisa mhaka ya leswaku cukumeta xinkwa xa wena ematini siku rin'wana u ta tlhela u xi kuma ni lava ku ya dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge endla vuvekisi va ka hina hi fanele hi endla vuvekisi ka swa ximoya hi swona mara hi fanele hi endla vuvekisi na hala ka leswa hala nyameni vuvekisi bya laveka Loko mi lava ku vona ku vuvekisi bya laveka mi nga va mi swi vonile ku sungula mhaka liya ya COVID loko vanhu va nga ha ri ku tirheni a swi tika hi mhaka ya ku vanhu a hi nga endlangi vuvekisi a ku ri wona nkarhi wa ku tsutsumela ka bakiti leriya ra matandza hi ya hi ya teka wona naswona bakiti leri loko munhu a endla vuvekisi a nga endli bakiti rin'we ntsena endla kumbe ma ri fayifi hi ku lerin'wana loko ri fayeka four ma ta sala vutomi byi ya emahlweni se ni ya dyondzisa leswi hi nga dyondzisiwangiki why ni ku a hi dyondzisiwangi ku vulavula ntiyiso mhaka ya investment na ku sevha a hi swi hambanisi swilo leswi ku na ku sevha mali ku na ku investa mali i swilo swimbirhi swo hambana se mina na n'wina hi zama ku sevha na swo ku sevha ka kona swa hi tsandza hi ku loko mi hlangananyana na swin'wana mi jika hi kwele ka xiakhawuntani xexiya xa savings mi fika mi teka swilo sweswiya mi nga swi veka mi swi tirhisa hi mhaka ya ku a mi dyondzisiwangi mina na n'wina ku sukusela ha ha ri tsongo ene swi hi endla ku hi hlupheka se vanhu vo tala lava nga humelela namuntlha va tiva xihundla xa vuvekisi va tiva na xihundla xa ku hlayisa ku na ku hlayisa na ku endla vuvekisi aleluya ku na ku sevha na ku vekisa se vanhu lava va kota ku swi hambanisa Ku sevha kumbe ku endla ku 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 hlayisa i ku va mi hlayisa swilo leswi mi vonaka ku loko to tshika ti bihile swi ta hatla swi mi pfuna swi kwala kusuhani mara vuvekisi i swilo leswi mi faneleke mi ti nyika nkarhi na le miehleketweni ya ku swa heta 5 years swi nge se thithiwa swilo leswi kumbe 10 years swi nge se khomakhomiwa swilo leswi mo ni mi byela xihundla xin'wana ni nga tshama ni xi endla malembe ndzhaku le ni tshama ni endla xipholisani xin'wana xo nyika mali ni ku ni lava xi heta 10 years ni ta hamba ni humesa 200 rand hi hi n'hweti se va ni komba va ku loko ku ya hela 10 years mi ta va mi ri na mali ya so se ni ku hayi na khensa ni ta hamba ni veka siku rin'wanyana hi ku a ni dyondzisiwangi ku endla vuvekisi loko ni tshamile ni hleketa ximalani xa mina ni jika hi le khoneni va landza ni ku ni teli ximalani lexiya va ku a yi se hela 10 years ni ku ni nyikeni mali ya mina ni famba ivi va teka swimalani leswi a swi ri kona a swi tswalangi no tswala nchumu hi ku a na ha fikisangi leswi a hi twanani swona ni teka ni dya ximalani lexiya xi hela vhumbani ku ku humelele yini 10 years liya a ni twa ingaku yi tele ngopfu ni twa ingaku yi 2 days hi mhaka ya ku se ni tekini ka ha ri hava nchumu loko ni nge se teka a ni twa inge yi lehile mara loko se ni tekini ni kuma ku 10 years liya yi herile loko yi hela ni ku e phe sweswi a ni fanele ni ku ni ya teka mali ya so sweswi yi vupfile yi ri kahle yi machiwarini ni kuma ku 10 years liya. Se ni luzini ene yi hatlisini hi mhaka ya ku ni yi ni ya xokola hi le tlhelo le ni teka swi nge se za swi fika. Why? A hi dyondzisiwangi. Va ka hina la u ri mudyondzisi endla vuvekisi. Ma swi vona ku cukumeta xinkwa matini kumbe ku cukumeta vuswa bya n'wina ematini swo endla ingaku mo luzekeriwa, mara u tlhela a swi boxa a ku endla vuvekisi aka matiko ma fayifi kumbexani eyiti kumbe nayini hi mhaka ya ku a wu swi tivi ku mundzuku ri ya xisa ku yini hi ku matirhelo ma Xikwembu a mi ma tivi. Se a ku endla vuvekisi eka tindhawu ta 8 kumbe tindhawu ta 9 hi mhaka ya ku mundzuku a wu swi tivi ku ri ya xisa ku yini. Se mhaka leyi u hi dyondzisa hi ku endla vuvekisi. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. U hi dyondzisa hi ku endla vuvekisi. Vanhu vo tala va ka hina ku na swin'wana swa xihatla leswi lavekaka mi kuma ku hi hava na nchumu a hi vekangi nchumu. Hi loyi n'wana va ka hina wa vitaniwa ku u fane a ya nghena ntirhweni a Joni. Phela u hava mali yo sungula yo suka mi kuma ku na n'wi mi hava nchumu a mi nga vekangi nchumu evuton'wini. Se swa vava loko munhu a nga twisisi xihundla xa ku sevha na ku vekisa u tikuma a ngheni swikweletini leswi a nga tiyimiselangi. Ha kha ha kuma swin'wana kereke ya Hosi. Se swa yila ku kuma mali mi dya hinkwayo mi nga veki na peni. Va byeleni kwalaho mi ngo swa yila ku kuma mali mi dya hinkwayo mi nga veki na peni. Mi fane mi veka swin'wanyana leswiya hi swo swi nga ta mi pfuna. Loko mo endla investment ya 5 years va ka hina mi tibyela ku n'hweti na n'hweti thousand yi ya le kumbe 500 kumbe 200 kumbe sweswi hi ku ya hi matimba ma n'wina a ni la no nyika swikombiso ani hi ku ya hi matimba ma n'wina ku vulavula ntiyiso loko 5 years leya yi ya hela mi ta va mi ku mi wela ka swifumi swa le tikweni n'wina ka vanhu lava nga humelela hi mhaka ya ku xo sungula se financially se mi yimi kahle hi ndlela liya ya ku hi mhaka ya yini na a mi ri ku vekeni hi switsongotsongo van'wani va nga jika va vutisa kasi munhu loyi u kuma kwihi mali kasi a mo titsona kun'wanyana hi famba swin'we kereke ya hosi mi endla vuvekisi se mhaka leyi yi kota ku mi pfuna mi nga ha hlupheki ku ya emahlweni. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Se va ka hina ku na swilo leswi vitaniwaka asset kumbe ti-asset na leswi vitaniwaka liability hi hala ka xilungu hala. Se liability i swilo leswi swi mi dyelaka mali leswi humesaka mali. Tiasete i swilo leswi nghenisaka mali evuton'wini bya n'wina. Se langusani ekaya ku nhundzu leyi mi nga na yona hinkwayo na leswi mi nga na swona hinkwaswo swi wela ka ti-liability kumbe swi wela ka tiasete na. Asete loko mo va mi ri na movha wa baki no nyika xikombiso lowu loko ri xa wa kota no rhwalela vanhu tinhundzu Joni ti vuya hala kaya kumbexani wa kota ku rhwalela vanhu tifenichara wu va hisela le swi tiveni ku baki yeleyo mi nga na yona i asset hi mhaka ya ku yi mi nghenisela mali emutini aleluya mi kumi asete kwalano loko mi ri na tirhumu to karhi leti mi nga ti maka mi nghenisa vanhu va renta n'hweti na n'hweti va mi hakela mali swi tiveni ku tirhumu letiya mi nga ti aka i asete ti le ku mi ngheniseleni ka mali a yo huma mali se na mina na n'wina hi fanele hi tibyela ku evuton'wini hi nga vi ti-liability kambe hi fanele hi va ti-asset laha hi fikaka kona a hi tiseni xitshunxo aleluya swilo swi tshamiseka aleluya swilo swi endla yini swi tshamiseka vana va sweswi lava va tekaku va rhanga va langusa ni vula ngopfu youth ya sweswi va langusa ku nsati loyi ni n'wi tekaku u ya va liability kumbe u ya va asset na va langutisa sweswi va langutisa ku okay na n'wi teka u na yini leswi a nga ta swi nghenisa laha kaya ni vula generation ngopfu ya sweswi khale a swi nga langutisiwi sweswo mara sweswi hikuva n'wanyana se va sungula na ku dyondzisiwa na ku swi tiva va langusa ku munhu loyi ni n'wi tekaka u ya va asete na kumbe u ya va liability na yi ta nghena mali kumbe yi to huma na mara vanhu vambirhi nsati na nuna loko va ka va endla ku mali yi nghena emutini va ri two va kota no pfunana va kota ku swilo swi olova endyangwini swi famba kahle hi famba swin'we kereke ya hosi. Hi mhaka ya ku sati na nuna va hundzuki ti-asset. Aleluya. Se va ka hina leswi swa swi nga ti-liability swo hi dyela mali. Tekani miehleketo mi langutisa n'wina mi vona ku loko ri xini hi swihi leswi mi humeselaka ngopfu mali, swi tiveni ku i liability swilo sweswo. Swi tela ku mi ku mi ku mi tsonga, swi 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 tela ku mi kutsa mi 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 sala mi ri hava nchumu. Hi famba swin'we kereke ya hosi? Va ka hina wun'wana ma vona na loko munhu a joyini society i ku endla vuvekisi hi ndlela yin'wanyana ku loko to tshika ti biha society liya yi kota ku ku pfuna ma ma swi twisisa mara munhu loko a nga endlangi sweswo u tibyela ku ni ta lahla munhu wa ka hina kumbe mutswari wa mina kumbe xaka ra mina hi mali ya muholo. Se ni byeleni loko nkosi wo humelela mi kuma ku ka ha sele tivhiki timbirhi ku n'hweti yi hela kumbe tinharhu mi ta n'wi lahla munhu wa n'wina a ni n'wina mi yimeli muholo ene muholo wu fika wu tsemeleriwini wu tlhebuleriwini hi leswiya na leswiya mi nge n'wi lahli mutswari hi mali ya muholo mi nge ri lahli xaka ra n'wina hi mali ya muholo hi mhaka ya ku muholo wu ta wu ri na swa wona mara loko mo va mi endlinyana vuvekisi kumbe mi sevhinyana swin'wana leswi mi tibyelaka leswi nga ni pfuna nkarhi wihi na wihi mi nga swi kota ku hatla mi jikela le ivi swi kota ku ya swi ya mi pfuna a hi endleni vuvekisi a hi nga hlupheki a hi nga tikumi hi ngheni eswikweletini swikweleti swi wela ka ti-liabilities hi mhaka ya ku sweswi loko ni hlangana na n'wina ni ku emba chauke hayi khale ni nge se mi vona mani ivi ni mi qhavula ni mi nyika 200 rand 200 rand liya loko ku ri ku mi le ku koloketeni ka wun'wana 150 se mi hleketa ku ya n'wi hakela 150 mi sala na mali muni na 50 rand na 50 rand yeliya mi kuma ku na matamani man'wani ma nga tekiwa laha yi fanele yi hakela papa chauke va sala va ri ha nchumu ene 200 liya a va fanele va tsaka hi yona ku ni blessiwini na ha ti xavela nyana cold drink na ha endla nyana swin'wanyana mara mi kuma ku a va ha swi koti ku swi endla leswiya ma ma swi twisisa no nyika xikombiso se a hi zameni hi matimba va ka hina munhu a tshami hansi a va na 5 year plan kumbe 7 year plan a mi tshama hansi mi ku ni lava ku pulana sweswi kahlekahle ni lava ku 5 years leyi taku ha ni fanele ni va ni yimi kahle ni nga ha rilarili hi mali ni nga ha rilarili hi leswiya okay n'hweti na n'hweti ni kuma 300 rand ha 50 rand na yi veka ni ta tibyela ku swatswa loko ri ku tirhisa ni tirhisa 250 ntsena 50 rand ni vhe ni tibyela ku a ya ha ri ya mina ku za ku hela 5 years liya hinkwayo liya mo ni mi byela ku loko 5 years yi ya hela mi nga nghena ka garaji yin'wana na yin'wana leyi mi yi lavaka mi langha movha lowu mi wu lavaka mo ni mi byela ku after 5 years liya mi nga aka yindlu yin'wana na yin'wana leyi mi yi lavaka hayi hi xikweleti mi yi maka cash hi mhaka ya ku mi tibyerini va ka hina mhaka ya ku endla vuvekisi a yi dyondzisiwangi hi famba swin'we kereke ya hosi hikwalaho ka yini mudyondzisi a ku veka ka ndhawu liya u veka ka tindhawu to fika 8 kumbe 9 hi ku a wu swi tivi ku ri ya xisa ku yini i ku eminkarhini liya ya khale a va tirhisa ngopfu swikepe ku va va teka tinhundzu ta vona va ya va ya xavisa ematikweni ma le handle a swi kota Solomoni ku humesa swikepe swi famba swi ya ka tiko rin'wana swi rhwele tinhundzu leti ti yaka ku xavisiweni va ya va ya heta vo 3 years kumbe 2 years va ri matikweni ma le handle va ri ku xaviseni hinkwaswo after 3 years kumbe 2 years a va boheka ku vuya se va vuya na yini va vuya na profit ene ku va ku nga fambangi vanhu van'we loko lava va famba loko va ha lwela ku heta 3 years va ha ri le ku na van'wani lava se va nga heta 3 years va ri le se va vuya va hlangana la ndleleni va vuyisa profit kwihi aka Solomoni lavaya van'wani se va ya va ya heta kumbe 3 years kumbe 2 years le va ha ri busy na ku xavisa se a swi fambisa sweswiya hi yona mhaka swi endla ku Solomoni a tshama a yimi kahle a nyanya ku humelela a nyanya ku fuma a tirha kulukumba luya a tiyimisela a endla vuvekisi se why a ku aka matiko ya ku hambanahambana ene u nga swi endli ndhawu yin'we ntsena a swi tiva ku swa endleka xikepe xi famba mara xi nga ha swi koti ku vuya phela xi nga famba nkarhi lowu xi vuyaku Ku va na magandlati man'wana kwala ndleleni, xikepe lexiya xi nga rhwala profit ya 3 years hinkwayo xi mbombomela na vanhu lava nge le ku vuyeni na profit ekaya. Se loko xi mbombomela u kuma ku a wu rhumelangi swin'wana swikepe swa ku huma matikweni man'wana swi ku swi vuyisa swin'wana evuton'wini bya wena, u lava ku ta ku yo mani? Ka ha ri hava. Se that's why a ku vekisa ka tindhawu ta 8 kumbexani 9 wa swi tiva ku xikepe lexi loko xi huma hi le tikweni ra hala xi ku xi vuya loko xo va na problem lexi humaka ka tiko ra hala xi ta fika naswona ku na xin'wana xi sukaka hala xi ta fika hi dyondza yini laha laha hi dyondza ku a hi yeni hi ya tisungulela na ma-business ti-small businesses a hi yeni hi ya sungula Vanhu lava mi va vonaka va humelele namuntlha va ka va onara na timolo na hinkwaswo va sungule hi ku xavisa swiwitsi va sungule hansi we start small and grow bigger hi famba swin'we kereke ya hosi se a hi voneni laha munhu loko a ka a endla sweswo yi ri u fane u hi ndlela yin'wanyana a wu swi tivi ku ri ya xisa ku yini leswi u swi endlelaka a wu swi tivi ku ri ya xisa ku yini se hi dyondza yini laha Loko sweswi n'wina mi ri na business ro xavisa tiayisi ra famba sweswi a ni mhaka wa ku ximumu ka hisa business ra n'wina ra famba mara ku ta fika June loko yi ku June endlani ndlela yin'wani ya ku business ra n'wina ri cincanyana hi ku hi June va nge xavi tiayisi ku ku titimela ma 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 swi twisisa se swi vula sweswi loko ku ri ku n'wina mi xavisa tiayisi hi June xavisani tiyi. Mi tlhela mi ku khapu yin'we ya tiya na swilayi swimbirhi mi ku 10 rhandi mi tlhela mi nga durhi. Mi ta va vona vanhu loko va etetela mintirhweni va ya hundza hi laha ya khamphanini ya n'wina va nwa tiya ku sungula u kuma swilayi swimbirhi na khapu ya tiya 10 rhandi xi toteriwini se va hamba va hundza va nwa ko tiya mi endla mi endla na liya ya cappuccino liya mi ku mi hundza mino mi ku leyi ya cappuccino 15 rand leyin'wana ya ordinary leyi 10 rand mo ni ku eka n'wina loko ku ya hela vhiki mo ni ku eka n'wina mi ta va mi ku mi hlayela swilo swa kahle mi tlhela mi endla vuvekisi bya kahle va ka hina mali a yo ta hi yo tshama hi langusini mali ya tirheliwa naswona mali ya pulaniwa Psychologically ve ri munhu loko a tshamile lava psychology psychology is a scientific study of human behavior va dyondzi ngopfu hi mahanyelo ya munhu va tlhela va dyondza na hi miehleketo ya munhu ve ri after 24 hours 24 hours i siku ve ri ebyongweni bya munhu ku va ku hundzi tipulani kumbe ti-idea ta ku fika 7000 hi dyambu After 24 hours ku va ku hundze miehleketo yo fika 7000 leyi a yi ta mi pfuna evuton'wini mara munhu a tsandzeka no graspa idea yin'we ntsena ku teka idea yin'we ntsena one hi famba swin'we kereke ya hosi phela tindhawu leti nga kona a giyani a ben store van'wani mi ti voni ka ha ri nhova lahaya mara mi endlangi nchumu hi tona Van'wana lava va nga swi tekela nhlokweni va xavanyana swiphoxinani laya va vekisa namuntlha se hi le xikarhi ka doroba namuntlha ve le ku dyeni namuntlha mara hina hi hundza hi ndini hi ku hi vona nhova ka malamulele hi hundza hi ni va vuwa hi xindhawani xin'wanyana laha ka malamulele makuwa laha xibedhlele lahaya a a ku endle nge a ku na ndhawu e wun'wana a fika a makanyana nchumu nge xitimelanyana kwalaya e u le ku dyeni muyisa luya hi xindhawani xin'wana hi nga xi tekeli nhlokweni kwala n'wina mi vona ku nhova va byeleni kwala mi ku laha mi vona ku nhova van'wana va vo mali va byeleni se kun'wanyani vatswari vana va hina va ta ku hi holovela hi ndlela yihi va ta ku papa loko van'wani va xava ndhawu liya n'wina mi ri kwihi vonani sweswi hina vana va n'wina hi na tipulani ta ku lava ku sungula ma-business mali hi na yona hi na problem mara hi ya ma sungulela kwihi ku ndhawu ka ha ri hava n'wina mi fanele mi hi vekiseli tindhawu papa a va vekisangi ndhawu va ka hina misava a yi boli naswona misava yi na value movha luwa ni nga ta hi wona leswi ni nga sukisa swona le value ya yona se yi chikile na sweswi loko ni tlhela hi wona leswi ni nga tisa swona value ya kona yi ta va yi cincile loko se ni tlhela yi ta nyanya ku chika mara misava yi gain-a value every day loko ma mi na xindhawani laha mi xi vekisini mi xi kumi hi 300 rand mo ni swi vekisi sweswo malembe ndzhaku. Namuntlha ndhawu liya mi nga yi xavisa hi 30 000, mi nga yi xavisa hi 40 000, mi nga yi xavisa hi 50 000, mara n'wi mi yi kumi hi R300. Se kun'wanyana va ka hina hi zama hi matimba, hi endla vuvekisi hi matlhelo hinkwawo ku swilo swi kota ku tshamiseka. Se a ku yini mudyondzisi la? A ku loyi a xiyaku ngopfu mapapa na timheho. Weather is atmospheric condition and it record over a short period of time. I weather xixexo. Weather i maxelo. Maxelo ma cinca nkarhi wun'wana na wun'wana. Ma nga na sweswi hi nga kwala hi tiko ku hisa, hi nga kuma se ku ri kuneni ka mpfula, hi hlamala, e mpfula leyi ta hi kwihi na? I ku maxelo ma cinca nkarhi wun'wana na wun'wanyana. Se a ku u nga langusi maxelo, u nga langusi ku cincacinca ka maxelo, u nga langusi mapapa. Loyi a langusaka ngopfu maxelo na mapapa a nge byali naswona a nge tshoveli. Aleluya. Se la hi dyondza ku ku hava xiyimo kumbe siku leri nga ta hi fevhara, leri hi nga ta ku se ra ni fevhara ku ni nga sungula swin'wanyana, ni endla vuvekisi vuton'wini bya mina, swi ta kota ku ni fambela kahle. Mi sungula namuntlha sweswi mi nge le ku tweni ka rito. Mi nga tibyeli ku mi ni ta sungula ku endla vuvekisi loko ni kuma ntirho, ni ku ni hola ma thousand. He-e, mi sungula kwalaya mi kumaka R100, mi veka R10, swi sungula kwalaya. We start small and grow bigger. Loko u ri n'wana wa xikolo, mali leyi u yi longaku, loko u longa R10, veka rhandi. Loko n'hweti yi ya hela u ta va u ri na mali muni? Ni vula loko n'hweti yi ya hela u ta va u ri na mali muni? Naswona okay, loko mali liya u ku yi vekisa sweswiya, loko lembe ri ya hela u na mali muni? Sweswo munhu u va a ri karhi a dyondza na ku kombisiwa ku a kota ku twisisa ku swin'wana.